acompáñame al parque de Disney que se llama Blizzard Beach. Así que hoy está haciendo un día espectacular. Miren ese cielo, qué lindo. Y vamos a estar un ratico aquí, descansando y relajándonos. Miren la entrada, qué bonita. Este es el otro parque que tiene Disney. Next to the Lazy River. Bueno, y aquí estamos en el Lazy River. Miren qué bonito está. Es como el río perezoso. Uno se sienta en un neumático y se deja llevar por la corriente. Es súper relajante. Me encanta venir. Miren, y está haciendo un día bonito. No está tan caliente. Hubiera querido que fuera más caliente para uno disfrutar más del agua, pero es lo que es. El día de descanso. Bueno, y ya nos vamos del parque porque estaba haciendo frío. Con el agua se siente más frío. Está a 70, pero no está tan frío. Pero cuando uno viene a un water park, a un parque de agua, lo que quiere es que esté caliente para uno poder disfrutar. Pero no estaba tan caliente. Pero al menos les mostré un poquito de lo que hice hoy y cómo la pasé. En todo caso, nos vemos en el próximo video. Bye. Y no se te olvide suscribirte, darle like al video y aprieta la campanita para las notificaciones. Les seguiré poniendo más videos. Bye.